Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn meulangkah keunoe, Abi. Lôn dari Badan Tiji, alhamdulillah. Di Kunyét, mantan kombatan GAM. Ya, ya, ya. Nyoe lôn sidroe lôn jak, tapi mewakili rekan-rekan. Ya. Lôn jak teumanyong bak Abi uroe nyoe, lôn ka lôn tamong lam partai-partai gab that. Ya. Nyoe na salah dalam peujuangan lôn tanyong bak Abi? Beuna. Jadi, malam nyoe trok langkah bak teumpat ulôn, sidroe kombatan GAM, Gerakan Aceh Merdeka, nyang nan gobnyan Kapten Mat Noh. Kapten Noh. Jak tanyong gobnyan ureuëng Aceh Merdeka, geutamong lam partai gab that, ék meusalah ngon sumpah meunan lah. Ya, Abi. Geujaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ya hayyu ya qayyum. Jadi, lôn jaweueb, dari karena Gerakan Aceh Merdeka nyoe na gerakan sipil, na gerakan militer. Gerakan militer cakal bakal jeuet PA. Sedangkan gerakan sipil cakal bakal jeuet gab that. Hana masalah nyan, hana teususah. Jangankan droen hai kapten, ék Libya selaku nyang bertanggung jawab perjuangan, dum ka geutamong lam gab that. Dum. Jai that. Nyan ureuëng nyang bertanggung jawab perjuangan. Nyoe masalah jih. Ka habéh geutamong lam gab that dum. Ma peue lom geutanyoe. Nyan meunan. Éh na meutanggong jaweueb ék Libya geutanyoe, Abi? Nyan ka lôn tanyong lom. Nyang gét bék bak lôn nyan, bak awaknyan teuh. Teuma jeuet cit lôn jaweueb. Kareuna lôn bahagian ureuëng meutanggong cit meujaweueb teuntang hal nyan. Ék Libya nakeuh aneuëk méuh wali nyang geubina untuk geuyue teruskan peujuangan. Sakét, mangat, teutap deungon peujuangan. Nyoe masalah jih. Le that amanah nyang geukeubah lé wali keu awaknyan. Sehingga meunyoe wali nyoe hana lé, peujuangan lam jaroe awaknyan. Nyan meunurot lôn deungoe haba. Nyan ban di sampéng na cit bak jaroe-jaroe tokoh peujuangan nyang laén. Berarti brat that meutanggong jaweueb ék Libya deungon peujuangan. Man seukira geutem kompak ureuëng nyan, gét that, gab that. Nyan masalah jih. Nyan geutem kompak. Ék geutem kompak ureuëng nyan, cuma Abi bak droen kira, Abi. Nyan bak kompak. Bak lôn kira, hai nyang peurtama, meunyoe na keumauan, pasti ureuëng nyan geutem kompak. Meunyoe hana geutem kompak, peujuangan sia-sia. Nyan ban, sabab iéleumé nyang geumiliki lé ureuëng nyan meuhai that-that. Antar benua geujak meurunoe iéleumé, geujak peurunoe lé Teungku, lé wali. Nyoe luar biasa meuhai ilmu peujuangan nyang ureuëng nyan miliki, sehingga ka meudarah gapah dalam jiwa raga ureuëng nyan deungon peujuangan Gerakan Aceh Merdeka. Nyang keujeuet nyang meunurot lôn, ureuëng nyan wajéb meukompak. Oh, hana mungken meukompak. Geujak u Lam Pisang, keunoe tajak meukompak. Beujroh, beudit, beuaman, beudamé, beumakmu. Sehingga nanggroe nyoe beumudaulat. Nyoe masalah jih. Bék mudaulat bak ureuëng laén, bak droe teuh beumudaulat. Nyan ban. Nyang jeuet lôn jaweueb. Na peureulée lom nyang keuneuk teumanyong? Padahai Abi, ureuëng ék Libya cukup berharga di mata rakyat Aceh. Ya, cukup harga. Meusaboh gét hareuga. Hareuga that. Hareuga that. Pangkai, modal, jai that-that, tajak sikula. Nyan sebenarnya kon S1 lé ureuëng nyan. Nyan ban. Kon S1. Nyan rata-rata meunurot lôn kalon ka doktor. Pemahaman ka luas. Nyan masalah. Maka ureuëng nyan beugeutem meukompak. Oh, han ék lé meukompak, meusti jih lam PA meukompak lam gab that saban cit. Ha, PA gab that nyoe Hana iplueng saho, mantong saboh. Oh, meunan, Abi. Meunan. Jadi, mantong saboh induk. Satu barisan tentera, dua barisan sipil. Mantong saboh. Maka ureueng nyoe lôn imbau, wahai para mantan ex Libya, jak tameusaho dalam parti Gaptat. Mangat nanggroe nyoe seuleusoe aman, damai, adil, dan makmur. Bèk lé tameudawa ngon paki, tameujroh-jroh saléng keudroe-droe. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Na lom nyang peureulèe tanyong? Gèt, na nilai, Abi. Gèt, alhamdulillah, mudah-mudahan beureukat. Maka pat nyang na meurumpok ureueng ex Libya, saleuem ulôn peugah gèt. Gèt, Abi, gèt, gèt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.